Temaşevanê hêja û ezîz serî de we hemiya bi rêzdarî dil û can silav dikim, xêratina we dikim ser seraser çawa re hatine. Em îşev dîsa bi bernameke nû pêşberê we nin. Li ser ekranê Dengbêj TV'yê hêvîdar im ku hemû ana li benda vê bernameyê nin. Bername hanê îşev ne ku pêşkêşvaniyan bêjim moderatoriya min dabû. Ber ku sedem rêheval Ferzan hinekî aciziya wî hebû, nexweşiya wî hebû. Ji ber wê vê bernama hanê min xwest ez pêşkêş bikim, gelekî kêfxweş dilxweş bûm. Hêvîdar im her tişt li gora dilê we bi kêfxweşiya dilê we be. Belê îşev bername me Li ji herêma Botanê û hêla Mêrdînê du hev hunermend û dengbêjên me yên hêja mêvanên me nin. Ez ê niha gazî her du mêvanê me delal bikim û deng Ebdulkerîm Jîrkî û her wisa Hozan Mertal. Em ê îşev bi hev re bernameyekî xweş hêvîdar em ê çêkin. Bi xêratina we dikim kek Ebdulkerîm û kek Mertal hûn xêr hatin ser sera ser çawa hatin. Xêredar bî gelek memnûn her hebin. Gelek spas hevalê can. Gelek spas. Hûn çawa in baş in gelo? Elhamdülillah. Hema selamet bin baş. Memnun. İşe ve bernama hinê ji bona min hinekî sürpriz çêbû. Baş in sağ be spas bin. Rastî rastî ji ber ku ji ber ku em du hebin anê yekan yek em ava kenî ji ber ku dengbêjî kime bi rastî jî kê ne gul cemê ez dixwazim ew pêşî xwe naskirin bidê silavê xwe bişînê kirim kalkî. Yani em xwe dene naskirin ne we ya. Belê kerem ke te nas bikin ji nêz. Navê me Kerîm e û Jîrkî tê me naskirin. Ez ji herêma ewilê qeza girêdana Culemêrgê bû vêga bûye ya Şirnex. Pê teqrîben bes û yek salê me ye em hatine minteqa me metropola derdorê Îzmîrê em çend saleke li Edenê jî mane vêga bil wêrê jiyan dikin. Tu vê gavê li Îzmîrê jiyan dikî. Li kê dera Îzmîrê Keko Can? Li Manîsa Salihlî nêzîk Îzmîrê. Tedî Îzmîr şehrekî mezin e bi wê her kes wê li Îzmîrê nas diketin. Belê gelê me Kurd gelek li wê derê jiyan dikin. Ser çava baş e Kek Mertal em te jî nêz van nas dikin ji kerema xwe re xwe bide nasîn. Pêşî silav û rêz ji bona temaşevanên ku guhdar dikin û serkeftin jî kê ji were bi rastî jî kî ji bona keda we jî kem spas dikim. Ez ji herêma Mêrdîn Nisêbîn ez Omerî me ji gundê Cilbigrawê me. Hey nêzîkî 20 sal em serûçav neêşê. Em nava hunerê tiştê ji destê me bê hem dengbêjî hem hunerî em alîkar dibin ji gelê xwe re. Tiştek ji destê me bê em diyar dikin. Belê hûn jî li Îzmîrê dijîn? Na ez li Edenê dijîm. Car caran bi rastî bi taybetî ji bo heval Kerîm hatim vê derê. Ew jî kê em diçin ba hevdû. Caran ew tên cem me, em adis dibin em diçin ba hevdû. Ez mêvanê wî me. Pîroz dikim hûn kar û xebatekî xweş dikin. Em hemî jî mabesta me niyeta me ew ku em ji bona vê çanda hanê kar û xebatekî pêşketî bikin. Em bibine layiqê vê çandê, çanda me yê qedîm. Civaka me bira ji nêz ve hunermenda û dengbêja û nas bikin. Ev xizmeta Dengbêj TV jî bi rastî xizmeteke watedar e. Em jî dem bi dem wiha bername çêdikin bi awayekî cûr be cûr ji herêma em pêşdar dikin dengbêjan û hunermenda. Belê ez jî îşev bi rastî jî gelekî kêfxweş bûm ku ji herêma Botanê û herêma Mêrdînê ku du heb hunermend û dengbêj li pêşberê min in. Hêvîdar im bi temaşevanê xwe yê hêja re em ê demekî xweş hev re biborînin bi kilam stranên we yên xweş coş em ê îşev bernameyekî xweş pêşkêş bikin wê hêviyê me. Belê eger ku gotinekî we hebin pêş de hûn tiştekî bêjin kerem kin bêjin bînin ziman em ê dest bernama xwe bikin. Wallahi bername bi taybetî em ji bo strana tiştê me got heval Kerîm jî xwe da naskirin. Em şeva dengbêjê hêja em strana dest pê bikin. Bi rastî jî ke gelê me bi rastî bi taybetî jî gelekî anî axaftin hem lîstikvanê hem govendî û hem dengbêjî dixwazin ki em tim bistirin. Ji ber wê ew kurtasî me xwe anî ziman. Ez sevî dikim ku ew jî kê wilo difikirin. Ez tembûrê xim heval Kerîm jî kê strana ji we diyar bikî. Belê ji ber çi min dubare pirsî haya min ji bernameyê tune bû rastî min got hanê naveroka bernameyê we li gora xwe bi çawayî li dar xistiye em jî di herkandina bêjin bernameyê de ku bizanibin di hêla strana axaftinê ew de ku em wê qaydê bi akî sîstematîk bernama xwe em biweşînin. Belê em kerem ke em ji we serî da stranekî guhdarî bikin. Belê. Silav û rêz bo temaşevan û guhdaran. Qesimê malay Musa min dixwaze lê min nabûwa dinêwe. Xudêtî û ne Islamê min nekûnê ser xatirê miletê ne jinê. Ala heyf û mixabin ya çavê reş û belek sala vê salê ya dêlê wa ketiye tinê. Alo. Apê xwe. Qîz û xortê gundê me meşiyane navê ser canê Çek û silehê pismanê min tine xeba manen alê Wallerî rave tê çike min ye bi tu çavê xwe dûre çavê xwe Çirkin ya tê hestên danê. Saet xweş, saet xweş deng dinê be malî ava kekê Kerîm tevî kilamê pir xweş anî ser ziman. Dengê te dilê te xweş be. Ev kilama han ya herema we ye, ev kilam li hêla Serhedê jî aliyê gele dengvêja ve jî tê gotin em dibêjin. Lê li herema we meqam awazê hanê rû daye heta Serhedê hatiye. Gelekî dengbêjê me yên çûne ber dilovaniya Xwedê wan jî vî kilamê gotin Xwedê wan bi rehma xwe şake wek Hemed Arif, Hesen Cizîrî û Seîd Axa, Seîd Axa, Seîd Cezrawî dibûne, Seîd Axayê Cizîrî ev ev kilame ya wî ya. Belê, belê. Ez viya jî bêjin serî de me gereke baniya ziman Cemalê Mehê beriya mehekî ewil wefat kir Xwedê wî bi rehma xwe şake ew jî dengbêjekî hêja bû. Bûra dem bi dem me hevdu dît bername çêdikirin. Ev tarzê hanê ku te got tarzê Seîd Axayê Cizîrî bû bawerim. Belê. Gele dengbêj û şairê stranê dibên ema terzê min got ji xwe dengê me weka yê Seîd Cezrawî nayê Seîd Axa lê ema terzê wî ya. Belê, saet xweş. Kek Mertal em ji te ka çi gudarî bikin? Ji kerema xwe re tê çi ji me re bêjî? Vallahi bi taybetî hevalên ji bi taybetî bi rastî dengbêjî heval Kerîm ku amade bê ez timî yanî 98% bêj. Ez jê re tembûrê dixim ew jî kê kilama dibêjî ama ez jî di nav re karim carên malik na ji we re bibêjim. Dibe yanî tu stranê pêlawaz yanî rîtmîk jî dikarî bêjî stran yê govendî jî çawa bixwazî em. Belê. Rast wala ez jî stranekê hevalekî me yê Rojava taybetî navê wî niha nayê bîra min gotibû ez ê bibêjim kêmasî jî hebe heke guhdar bikim bila biborînin. Rîtmî jî kê du malek pê ve em ser qamişloka evînê dibêjim rastî. Em wê jî kê pê ve bizeliqînin erê. Zav baş dibe. Musada heval Kerîm. Cayit ke serbestî. Resul ba heval Kerîm ji ber ku taybetî jê li tembûrê dixim. Belê. Baş bira bername me wiha cihê rengîn de xweştir dibe. Erê. Ez beriya te dikim gelkî gelkî ez beriya te dikim Ez beriya te dikim Ez beriya te dikim Gelkî gelkî Ez beriya te dikim Eger tu dûr be Şev û çavay Şev û rojay Dilê xwe de Ez bêna dikim. bêriya te dikim Ez bêriya te dikim Ez bêriya te dikim. Çıka çaba digerim Lisika gasinu çor bray. Li govendu li dilanu li şahiyan senabinem Çi dava senebinem Ez gelki gelki İsrat Azadi ciwane Kamışlo kamile Geçum orta serhildane Behişta serdinin Geçum orta serhildane Kamışlo kamilim Her yek deste yegalane Behişta serdinin Dema gohi zamek be Kamışlo kamilim Ve tücar ne yar ben gari Behişta serdinin Dema gohi zamek be Kürdistan'a benim Ve tücar düşman ben gari Behişta serdinin Ware tire ju hazari Kamişlo kamine Ve hazar selamın biwari Behiştan sevdenim Ware tire ju hazari Kamişlo kamine Hazar selamın biwari Behiştan sevdenim Dema dohi zameybe Kurdistan amine Ve tücar ne yar melikari Behiştan sevdine Dema dohi zameybe Kamişlo kamine Ve tücar düşman melikari Behiştan sevdine Berê. Wey sahata we xweş. Deng tenê be. Stranekî pir xweş rastî. Kaki Abdülkerim tiştekî ez pirs bikim, sualekî ji te bikim. Belê. Hûn li Salahliyê jiyana xwe ya rojane de li ser dengbêjiyê kar xebatê we ew ê we henin yanê hewldanê we henin bo yê dengbêjiyê Nexêr. taybetî. Na. Na ama ez ez vê dirêj bidim gelek dirêj nakim. Ez memleketê davul û zirne di cihê me de nebûn minteqa me de. Streng hemê dawet û şehyanên me deng bû. Minteqa Bota Erdê Cemalê Mihê tu dibêjî lê ew davul û zirne bû. Hindî minteqa me bû hemê deng bû, dev bû. Bavê min jî şairekî zorî xurt bû li ser stranê daweta wa. Ev strane ji biçûkaya xwe ve eşqa min jî li ser hebû min ji wê girtina gelekê wê ekserî. Piştî ku em koçber bûyî. Gele hevala hesib kir ez dikevime nava de li ev miqamê ku ez dibêjim dahawetê li cihê me gele miqamê dahawete hena. Hesib kir ez dikevime nava de me min negotin. Heta çûme Edenê seb çend saleka 17 sal ciza bûm hatine ji vêrê çûme Edenê. Li Edenê mekema wêrê bi me hesiyan gazı min kirin û li wêrê min û heval Mecîd ji hev nas kir. Bi dehêt sala zêde me gelek stran gotina lê ema bi pare û ewê diya ez neçûm. Heke daweteke minteqa me miletê me çêbûbaya ev hozanê dî miqamê me nizanin. Miqamê kevin jî tev mirina yê dawet û dîlan û govenda. Bêrîde heme koçber bûne mesela ji heme minteqa ji heme îla em ê bêjin mihafiza Kurdî bin mihafiza hatine ji memleketê me hatine Edena hatine metropola İzmîrê dawetê we jî heme bûne yek tevilhevî em. Belê. Saet xweş. Na her tişt winda dibe, çand winda nabe. Çand tiştekî wisa ne bi qîmetê zêrîn hatine afirandin. Ji ber wê meriv li ku dibe bira be çanda civakê yan bijên kilamê me û stranê me her tişt me ji bona me tiştê jênegerin. Dibê meriv di her warî de jiyana xwe ya rojane de jî li ser kar û xebatê bike. We pîroz dikim rastî dengê we dengekî dengbêjî û her wisa rûniştî hûn xweş dibêjin. Saeta we xweş. Em ka dîsa kilamekî ji we gudarî bikin. Min rastî heval ez kurtasî tiştekî bêjim yanî ser go destûr hebe. Kerem ke. Bi rastî pirsa anî xebatên ser dengbêjiyê û bi rastî xebatek bi xwezayî bi rastî tişt dengbêjê wekî gelek heval dengbêj Kerîm bi rastî li vê derê berî niha çendakî çû Amedê yanî ji dilê xwe xwe ser xwesteka hevala bê bê yanî tiştekî bê yanî ji gelê xwe re ji çanda xwe re tanî ziman de xebatê Heval Kerîm bi rastî anî belkî nehat fêmkirin. Heval Kerîm ser vir de dixebitê dirê mesele aliyê Iraqê Amedê anî paketa jî çêdikê hevalên wek te anî dengbêjên me bi rastî jî ke naxwaz navê wana bibêjin anî popîler jî henin. Yani di wê fikrê de ne ama tiştekî wilo heval deng Kerîm jî ez jî xwe dikim tevlê gelek dengbêjê me kedekî pir bê bersiva em bêjin kî aliyê yani ez bidim fêmkirin yani ji dilê wan çi tê wê dikin hevalekî me yê ciwan bê îşte ji kû derê digerin em wê xizmetê de amade ne yani heval Kerîm Ser wêna te got xebatên me ev in yanî ji ber ku ev nexweşî jî çêbû ji kîjan televîzyonê ji kîjan hevalekî me got bi rastî jî kî wekî we kedekê wilo didin kurdewarî li serê dixebitin kedekê mezin didin ji vêna re bi rastî jî kî kedekê wî pir mezin heye tiştê ji destê me bê em dikin yanî ev hinek jî yanî işte Gone ku wilqasî guhdarvan bin za wilqasî temaşevan bin yanî guê bîle dişopînekî tev li bernama dibin ê me ji me re însanekî yek jî kê bes însanekî govî karî bike em jê rê xizmetê bikin bi rastî jî kê heval Kerîm jî di wê nerînê de ye û em jî di wê nerînê de ne spas. Belê saet xweş, saeta we xweş. Ji xwe niyeta me hewldanê me hemî ew in ku em ji bona vê çanda qedîm li piya bihêlin kevneşopiya gelê me ye bi hemî warî jiyanê de her tiştê me tîne ziman dengbêjî û stran em bêjem çanda hinê qedîm dibê em hêla xwedî derketinê de kî bikaribe di hêla xwe de kar û xebatekî bike ew dibe tevkarîkî mezin. Belê saeta we xweş em dîsa kilamekî gudarî bikin. Çawa? Osmanlı bêbextî kuştina kefte minteqa qeza Miksê dibêjinê ser we. Ev hatiye gotinê Eyüp Xan û Rasim Bey Osmanî bûn. Hikûmetê rişwet danê kuştina. Ev stran li ser Adil Bekir piştî hatiye gotinê em ê gura pêşkêş ke. Belê, saet xweş. Meyla mira vela mira nemi de milaya de ahilaya bonoy bamisyane eme nafaz güne vilaya de vilaya bo Yalancıya bade ne kasabe sere bala düğüne sere Kuçuk bade ayda cendirma bane Vela mira ve zebyare behravane cende milayade Aile gemina da Vela bego ve zebyare behravane Cende milayade Aile gemina da Kula khudet kedite Mala ve karasın bekin Gerdeka tabu beynu bana Abid bekemiye delal Akile çabe noy noy Gülistan'da Ay tusu tara sugavane Bilaya de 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 Khofe namdan Meyla mira ve zebrane behravane kekem yadi Haydi gel yasmiye gel Meyla ve go ve zebrane behravane kekem yadi Haydi gel yasmiye gel Çen sadaka abi bekirine delala ve mukşi Haydi kaçak ye gel Çen sadaka şevki bekir naba müksimle Haydi makuli gel Çen sadaka şevki bekir müksimle Haydi lavini gel Bela kude bike bite mala ve karasim beke Digen adil beke miye dela Bidaya de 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 de. Saet xweş. Leyla mira memire ke vilaya de vilaya bo alo damlışane ene nafas de vilaya de vilaya bo elon vaçiyane ene kasabe sere bala düşmeye sere kucukane elo cendırmane Veyla mira ve zebyane behravane kettiyane Aynı rase nodo kızıl taşe Veyla bego ve zebyane behravane kettim rase Aynı kızıl taşe Şkhira kudratında adil bekemiye bela gitman o lebka Aygo hediye başe Bela başe lama tobe meda yemir kuya Ay lama bon mükselo dika başe Saat xweş. Saet xweş, saet xweş, deng dinê be. Belê gelekî peyam henin, temaşevanê me yên hêja peyamê xwe dişînin. Tem yanî bira li me biborin em peyama nikarin yek bixwînin lewra nivîs pir hûr in, nayêne xwendin, ji hêlan van nayê xwendin. Bira li me biborin. Silavê wan, peyamê we hemî ser sera ser çavan qedir qîmet didine peyamê we. Lê bira ket xelet fêm neke, em ji ber ku nayê xwendin, peyam nayêne xwendin ji ber wê em diyar nakin. Bira li me biborin. Saeta te xweş kekê Kerîm. Malî ava. Hûn li çanda dengbêjiyê çawa dinihêrin? Hûn dengbêjiyê çawa dibînin? Aha bi kurtasî kurd û kurmancî çend gotina bînî ziman. Yani çanda dengbêjiyê bi rastî got tu bêje anî bernajikê anî bi du manî ziman çanda dengbêjiyê re goştir bêje tu bêje dengbêjî Rojhilata Navîn kî ku îro zimanê bi taybetî jî zimanê Kurdî îro dengbêjî kî ku çawa dayikek bi rastî dîrokî jî kev tê gotin zarokekî wê dizewîc heyanî bi jinê bi taybetî jî Kurdî herêma Botan bêj, herêma Mêrdîn bêj, herêma em bêjî Giltevayê Kurdistanê her dayikek me dengbêj bi rastî em diçûn mesela em zarok bûn em diçûn çandinya genim ya nîska dayikek me nîs diçinîn dengbêjî yanî ji dilê wê çi diha dengbêjî digot diçû lorîkî xwe dikir em bêjin me jêr digot hêlan jêr diloran dengbêjî bû xortîkî me diçû ser dilovaniya xwe qezakî bigira dayika wî na jêr dengbêjî dikir yanî bi şa bi şahî û û şînê xwe di bi rastî evekî bi hezar salan em dengdarê van hem dayikên dengbêj û hem jî dengbêjê me nî ku bi rastî jî kê gelek dengbêjê me kî ku zimanê me anîn vê dîrokê dengbêjê me gelekî di zindana dijî kê bi rastî ew tijî dan ber çavê xwe salên berî niha bi 56 salî kî dengbêjê me bi deh salan di zindana di dima ji ber ku stranekê Kurdî dixwendin, dengbêjî dixwendin. Bi rastî yekî ji vanan bêjin kî mînak Muradê Kinê ji bo vê şerê mala neşaşim Eliyê Yunus hatibû girtin. Gelek dengbêjê me em bêjin koçberî wekî hevalên wekî em bêjin koçberî welat bûn. Ji ber ku zimanê xwe yanî ji dilê wan dihat dijmin jî ev nedijît. Dixwestin tam qedexe bikin. Ji ber wê dengbêjî bi taybetî jî ke em îro deyndarê dengbêjiya dengbêja ku zimanê me îro îro anîn vê derê em asîmle nebûne zimanê me yanî rastî jî kê ku ne 100% jî kê dijê xwe de bê tiştê ma jî kê em deyndarê dengbêjê xwe ne. Ser vêna kurtasî me ev Saet xweş, saet xweş malî ava rastî jî dengbêjan ku meriv dîrokê dinêre heta demê îro yanî barekî pir giran dane ser milê xwe li gel hemî zordarî û em bêjin çewsandin, zextan serê xwe netewandinin. Yanî siyasetmedaran em bêjin nivîskaran, lêkolîneran her çend em bêjin ku ji ber zextan xwe ker kiribin lê dengbêja tucar xwe ker nekirin. Dengbêj her tim bi kilam û stranê xwe, bi gotinê xwe dîrokê anîne ziman, qehremanî anîne ziman, destan çêkirinin. Rastî jî em deyndarê ked û emega wan dengbêjê me yê nemir in. Em li ser şopa wan ku îro em vê dengbêjiya hanê dikin, vê çanda hanê em dişxulînin. Em ji wan re minetdar in. Çi dibe bira bibe dibê em li çanda xwe xwedî derkevin. Miletekî bê çand bi rastî jî dihele di nava vê çerxa asîmîlasyonê de jî ku em qenebe li kilamê xwe, stranê xwe, li dengbêjiya xwe em nebine xweyî. Bi rastî ew jî dest here. Li hemî warê jiyanê de dibê em li çanda xwe xwedî derkevin. Deng û dilê we xweş be. Temaşevan ji hêviya kilaman in, stranan in. Em ê jî dem bi dem wiha axaftin jî bikin, him axaftin him kilam stranê xwe bêjin. Bira bername me wiha bi rengîn be. Kerem ke. Heval Kerim. Lawkê delal kefîl û dema. Lakedelan gaves ya vatene kefila vatema van Ma خرابات میتابا که مخوازه کس ندامه دزید کردش نباس یا بابان آی خواده که امر بابان آخ ما بوان مانیان هی دابا دلانیان Gürke dela peçinem amala xude birebine becem akede ay van acem boy ahem boan maniyan Hey da delaniyan ah hey da wadla Hey da delaniyan da ke delaniyan Car car saat yapar. Ay خزايا شارب خزايا زريا أما أخلك ولك Eman gidiyorum deşte elinde İstediler benzetel nakkolani ayet kunti kene ayet Ezeçine ta'dala kude brediyen ben cema'a kene ay işte bredere ah ma bu ane madiyan hey Allah delayan ema kurkodina lebenam ko خمگرانو دلا اونو سره خمانی. أولك أولك. عفوا عفوا. Gençken kurkadilere belamı katinde verin ah ezne verin Maşallah khotum ve bemre ay kri kale emre ne maman ne maman. Merhaba teke kabına le Ay bare ya bile Ya keden abi mesele kanatire Ay dene kuşere Ay dene şere Ah ma bane bane Hey ya bane Ey la دیدار به نام تو خنجرانو لیلا دو سلیم خمانی. Derde Bak neve did aydın Min gidan gedem gidan Berhe rosol gülnamım Min gidan Hey, hey, hey. Düşmanlam berheti dakir Vah nevedi nevedi yamin Ben düşmanlam berheti dakir Berhi ve Resul yamin Ben düşmanam berheti Ben düşmanam Vay kamemir bir gaçayı Vah dedim dedim yarim Kamemir gemir gaçayı Berhi rozor gulamın Kamemir gemir gaçayı Xêratî xêratina Wey saeta we xweş, saeta we xweş, dengê we dilê we her tim vekirî be, bêhna we vekirî be. We pir stranekî xweş anî ziman. Belê temaşevanê hêja bi xêratina we hemiya dikim dîsa gelekî peyam henin derbas bin. Evînşa demek dirêj navî li ser ekranê ma bi xêratina Evînşa hunermend dikin. Ev strana ku we anî ziman herîmî ye helbestekî taybet e yê kî ye gelo? Straneke gelîrî ya kevn a li herêma Bahadîna û Botata te gotinê. Ya herêmî ye yanî gelerî ye. Belê gelerî ye. Belê saet xweş. Ke Kerîm hûn payîzok dizanin? Payîzok, payîzokê we meşhûr in em zanin yanî hêla payîzoka de hûn gelek Levê. Belê em Muhammed gota. Erê. Ez dikarim bo te bêjim. Ji we re. Ne bo te yanî ji bo temaşevan û guhdaran. Erê, erê. Tu payîzokê we pir meşhûr in. Belê. Ayne ay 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 çi çepera na hebîne ayne xeynî çepere dar kevata Dengê topan û şeşxalê Mehmed Paşa way li gel Evdal Begê min xweş reyek yeka baba ay baba. Ez çimîr û hakima qebûl nakim. Ji xeynî Mehmed Begê bêye hey babo bîrê me bota Hey dila ya xiraba dila Exsira dila baba ay ne destû dile ez qet nabe. Can can saat xweş. Muhammed Habineyem Ayne ani suvari medindilev Devezeyen kupa nebi Yunus dilerim Ayne peş be kabri deri keve Müslüm Devezeyen aşık o mahşuk hedine Muhammed وكا بلبل حيوان انسان بلانا بابا ay babo aşık ve soğuyor Hey dilay ya xraba dilay اخسر دلا بابا ay ne vesbun dile rezil kalbina bi Evet, evet, evet. Sere çiyaki bile mela Ali beke hendava ve herse geliya baba. Da da ne sohbet ver meda bore kantare va neriya baba. Da da ne var hoş bedenge başıma va deriya. Hey dilay ya veksina dilay Paşmana dila baba ay etre sere kulu de bu gamani dilay. Ay mali ava mali ava deng dinê be saeta te xweş. Rastî jî te pir xweş got bi awazekî pir xweş te anî ziman evî payzokê mala te ava. Ke Kerîm te dengbêjiya xwe çend salî de dest pê kir çend salî de te dest dengbêjî kir zarokiya xwe yan ji malbata تخمینه me de hema heft saliye ez ma fahama bûma û bavê min gotin û heta wextekê me bi hev ra jî digotin li dihawet û dîlan û şehyana. Min ji xwe re kire mereq û stranê hemê herêma jî dibêjim ne hema yê an bota û bihadîna yê her herêmekê ez dibêjim. Tu ji herêma Serhedê jî dibêjî yanî awazê Serhedê jî dibêjî? Em dikarin malekê ji wê jî ji we re bêjin. Belê saet xweş. Ji malbatê dengbêj hebûn, ji malbata we dengbêj hebûn. Belê belê bapîrê min ji xwe nedîtibû, bapîrê min digo, bavê min digo heta dor gehiştiye min jî. Apê min jî, mamê min jî gelekê we digotin belê. Bes hinge ev imkane nebûn, televizyon, internet ev tişte te nebûn, hema bêlga xwe da, minteqa xwe da. Belê, saet xweş bi rastî jî dengê te, awazê te, tarzê te. Pir cî daye, te xwe gelekî gihandiye, te pîroz dikin. Ka em hevalê Mertal te tişte ji te jî gudarî bikin, ja bira hinekî kek Kerîm bêhna xwe bide. İnşallah inşallah. Gidi aman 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 Sebradlay. Erê, erê. Yine sebradla mine bigosme serem peşe dilem pero. Mine bigosme abim Türkiye beni sinem işinem taraje Loş gavrelo ولاد بدرمانه دلشه و دلشه همو پیروی گیدی امان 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 یا سران حوالي حوالي. مقو هوار خدي منو بيدلي. وزج خاشرتا وزدك مزلناك او ناقري ولا لو كنت على دليم ربنا خديك تاني ترسم فراز لبكي او بمري. قلتي امان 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 سراد العيان. ولا لا كود لا دلي من ومن دقود لا نكي لوش فاكو شراي. من من دقواق كتي ديرك شاي مازي سنجي لا لو بندر ساي. ونكو چار بمان ويت بين شنا كلو وكدراي. يدي امان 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 يا سبرادي. هاي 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 emo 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 le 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 emo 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 le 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 emo le le وسبه le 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 emo بلا ما وي بجدمو وي غاممو le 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 emo. Tev, tev. Çûm Helebê bi carek lê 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 mo Vanî hine barik lê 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 mo Bi hevkana gopalik lê zalimê lê mo Bi hevpîra diranik bi hevqîza dismalik Ê mû kirîm sê çarik ê gonibê bimbarik Wa binê kore marik lê warî lê warî lê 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 mo Ê mo ê mo ê mo şêrê lê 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 mo. Me got em ê du malka jî îro pê vekin. Wey malî ava saeta te xweş saeta te xweş. Ev kilama ku te got kilam ya kî bû? Kilama ya dengbêjî Ya bi rastî dengbêjî. ew ya dengbêjî ew ji kê gelîrî ye. Cuda cuda dengbêjî dibêjin rehmetiyê Aram Tîgran jî kê ama ew şiklekî di dibêje. Apê me Usirê Çelebî digot, ez ji te bêjim gelek hunermenda stran gotiye. Rifhetê Darî digot, ez zanim. Yani Seîd Gebarî digot. Yani her kesî bi yani tiştek kirî navê. Belê saet xweş yani kilameke heremî gelerî. Û ya folklorî jî kê Usivê Çelebî digot ew jî kê apê me yê gundiyê me yê Omerî yew jî li Rojava çû ser dilovaniya xwe. Belê Xuda rehmê lê ke. Strana êmû zaroktiya min watê ew plaq hebûn. Plaqê sa ku ew li ser ew pîqaba digeriyan. Kilama êmû li hêrema me Serhedê pir meşhûr bû zaroktiya me bi wan stran kilama derbas bû. Saeta we xweş. Kekê Kerîm te got ji herêma Serhedê kilamekî bêjim. Ka em sewta Serhedê ji te jî bibîzin. Can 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 saat xweş. شان شودي عبد الجليل قاسي سيدنا الشيخ عبد الرحمن افندي ذكر غازي بالمضارب دستين كك من دستين دست خضار قوديا چاپلیا بشدين دكنا فرا كر خلكنا نهونه وينو كل صبا بي زمان سعس كناني ولد خباب مدلخ Saat Jandarma kumandarı ve bir suare karakinisi Deva çavuşe ve zarome Des hala ve su serkone ve mala ve mrebene herkeniya. Ay. Şude Abdi Kerim Qasi ev nefsi degal Şeyh Abdurrahman Efendi Fikir Gazi Ayet Gobazi Minu Destiminen Keke Minu Destimine Rune Desti Khwadar Mungiya Çapliya Bişidine Rune Kudek Nefera Kure Khelkena Yehune Bino Buye Sababi Ve Milazmanu ve Debiyani دليخ بابي مدليخ كيكي مدليخ دليخ بابي مدليخ كيكي مدليخ يقومي طايشة جريدان وعين جابلي خدا بخان لهوني كوتاخ سو سمان عريخ لهوني شيري ظابطة بشينة كوبا شودي بشرخيخ دنيا قابري من الله شيخ لهوني قاچاخ مستاكمانا صالح نزو شاعرا دبلار ولي کوشت آغام ماخولا ناوی من بتنی بخلمی Mali ava, mali ava, deng dinê be saeta te xweş. Yekê Kerîm tevî kilamê ji kêjan dengbêjiyê girtibû gelo? Xwedê min ji bavê xwe girtibû. Saet xweş. Te xweştir. Kilamekî xweş rind anî ziman mala te ava. Belê kekê Abdülkerîm tu zaf binê tesîra kêjan dengbêjê demayî dengbêjê herêma we yan bêjin Serhedê yan herêma Ruhayê ya Amedê kêjan dengbêjê zaf te bêjin bandor kir hêla hunerê da? Niha dengbêjiya me rasteya min zaf ji bavê xwe dibe ya duwêjê tabii şairên herek ku ewa xwe düşünca xwe ez gelem heş stran û qenaeta miradê kinê dikim. Belê malî ava. Saet xweş. Saet xweş. Şaira sayda min bo hemiya jî heye, hürmeta min bo hemiya. Ama ez gelem min gele heş qenaeta we dengbêjî dikir. Saet xweş. Saet xweş malî ava. Belê. Peyam henin em ji bona temaşevanan spas dikin ji bona peyamê wan daxwazê wan hin enê gelekî daxwaz henin dixwazin kilam stran hûn ji. Salhê Bênatî qe kilamî wî henin zanî ji Salhê Bênatî. Salhê Bênatî yê kî herêmê ya? Ha, wê ça ji Farqînê, ji Farqînê. Ez nizanim. Yani tê wate ku guhdar nekirî. Me guhdar nekirî. Baş e, malê ava. Ji herema Omeriya em stranekî ji te guhdarî bikin kek Mertal. Belê. Wala herem me pirsgirê kîjan dilê me de be em wê bêjin. Dibe wê çaxê li gora dilê xwe êdî tu çawa dixwazî wisa bêje. Çi govenda got tê de gişay û seyrane gulê Gişay û seyrane gulê Gişay û seyrane Çi dilê jan û kul tê de ji re tu dermanî gulê Ji re tu dermanî gulê Ji re tu dermanî Çi dilê jan û kul tê de ji re tu dermanî gulê Ji re tu dermanî gulê Ji re tu dermanî. Şirewiye didere te gel te dilovani bile gel te dilovani bile gel te dilovani Şirewiye didere te gel te dilovani bile gel te dilovani bile gel te dilovani Yeko tu awrale de hesiru kovane gule hesiru kovane gule hesiru kovane Yeko awrale de hesiru kovane gule hesiru kovane gule hesiru kovane. Nehêle dixewnê de jana wî giran e gulê, jana wî giran e gulê, jana wî giran e. Çend sabûrên pêşanê de şake dil û can e gulê, şake dil û. cane Şakir cane. Çend saburî dibêjanî te şakir cane lê lê şakir cane şakir cane. Saet xweş, saet xweş, malî ava deng dinêbe. Bi rastî deng çû ji ber ku hinekan li ser WhatsAppê heval Kerîm geriya. Belkî dengê me tê te yalnız yê te gelkî êdî tê. Dengê min, dengê min hindik tê we. Çê kebab. Hevalekî Iraqê li min geriya. Bila heval biborînin. Rastî hevalekî gotibû dîsê bigirin û vekin ez ne şaş bim. Ka çi got? Dengê we xweş tê, dengê min dengê te em nabihîstin yanî. Kek Ferzan ji kerema xwe re ka deng kontrol ke Kek Ferzan. Belê em telefonê bigirin û vekin çê dibe. Belê pirsgirêkekî çêbû di hêla teknîkî de dengbêjên me hêja xwe daxistin demekî şûnda dîsa bêne ser ekranê. Belê temaşevanên hêja em dîsa spas dikin ji bona peyamê we ji bona we heta vê saetê me gudarî kir me temaşe kir. Bernama me dîsa berdewam e. Dengbêjê me dîsayê bêne ser ekranê ez hêvîdar im pirsgirêka teknîkê çareser bibe. Kek Ferzan eger ku dema te hebe ji kerema xwe re te hildine ser ekranê. Kek Ferzan pirsgirêkekî teknîkî çê bû dengê te nayê. Dengê te nayê. Ha, ji wan re telefon hat. Loma kamera wan jî zivirî wê şexê ji wan re telefon hat. Dengê we qut bû yani dengê we neçû hev hat. Lê nikarin were ez bawer dikim. Wan tên îca jî kamera û mikrofon girtine. Kala biske îca hatin. Îca hatin. Tamam. Dema me çiqa heye? Kek Ferzan dema me çiqa heye? Weley dem wekî saet ku 20 deqan ez bawer dikim di nav de deqa tu bikir baş dike. Em ê ma qasê 10 deqeyê me ma eger ku amade bin ma hildin ha belê deng tê we gelo? Deng xweş tê tamam. Belê. Kerîm qasê 10 deqe dema me heye. Di vî 10 deqê han de eger ji me re kilame du kilam ya stran bînin ser ziman em ê kêfxweş bin. Evet, çiyayı bêjim. Kîjan ji dilê te were tê. Belê, dengê me tê te ta. Deng tê, deng tê, deng xweş. Hindî ev strana Helîmê el gelê herêma tê te gotin Helîm ew xwe qewmekî goya heye eslê xwe goyî ya. Mêrê wê hate kuştinê vêca hindeka got wala Helîm jî şirîka wê ye yê zelamê wê kuşte. Helîm rêvî ço Mûsilê. Vêca em gelek dirêj nakin em hema qut kin. Ev strane li ser Helîmê hate gotinê û tu guhê xwe bide heme herê min dibêje. Saet xweş, saet xweş. Aman were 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 aile varhane. Ema gidîna xevê min da te fîstan sare Hale tarekî Ema gidî mal xerabê min gal xelkê tehle Hale mişêniyê Wala zozanê jorî xweşik ez û Helîma hesabo aile da biçine. Ha welê bike, welê bike. Her hebî. Helîm reben gawel taxeke aletül taxeke Rê. Halim reben gad gül çebon Ayne nabağeke Xêra Xude Xudê miradê me hat hesa bikira bila serê min û Helîma Hesob hevra keba alal ser bal yeke Ema were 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 Hayde ver Helîmê Ema dilem gal xelkê tehleye Aynen müşeriyene Wala zozanê feraşînê xweş bon Aile da biçene Xweş, xweş. Helîm canê bize çame taxa jariye Ah Helîme tanur dam Erê, erê. Helîm canê bize van me taxa nadiye Ay merham adam Halim Rabbimizi anlatan yeri Alem mecnun adam والله أجيب حسا أجيب سبب من حليمة حسو بلا نجيت ناس خطا على شمرام وادام أما بره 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 آینه بر حلیمه اما دلم بر خکت حلیمه عالم مشینی والله زوزة جوري خوشت ازو حلیمه حسابو آینه دم چینه Erko bengi bengi hayna var hayna hayna la ve ko. Heynar, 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 bengi, bengi, heynar, heynar, desmala şeri rengi, bu heynar, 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 desmala soluk rengi, bu heynar var tüdelali, desmala soru rengi, heynar, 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 desmala soru rengi, Hey vez hayrava navi tengi Hayna vay haynar haynar ez kurbanı navi tengi Hayna var tülenani kurbanı dengi Heynar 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 Navi dengi Heynar tülenani. Hey süvari caniye Heyna var heynar heynar Kurek süvari caniye Heyna var tübelani Lav süvari caniye Heynar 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 Kurek süvari caniye Heynar tübelani Hey babjo hemere ormiye Heyna var heynar heynar Babjo hemere ormiye Heyna var tübelani Babjo hemere ormiye Heynar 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 Bajo tu her ormiye Heynar tübelani Hey nevani vezeliye Heyna var heynar heynar Nevani vezeliye Heyna var tübelani Nevani vezeliye Heynar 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 Nevani vezeliye Heynar tübelani Heyna bin süvari şezeri Heyna var heynar heynar Kurek süvari şezeri Heyna var tüdelani Lav süvari şezeri Heynar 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 Kurek süvari şezeri Heynar tüdelani Hey bayo here indi veli Heyna var heynar heynar Bayo here indi veli Heyna var tüdelani Bayo here indi veli Heynar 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 Bayo here indi veli Heynar tüdelani Hey nevani ve ve dilberi Heyna var heynar heynar Nevani ve ve dilberi Heyna var tüdelani Mevani dilberi Heynar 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 Mevani dilberi Heynar tüdelani Hayna ve süvari mahine Hayna var heynar. Haydar ku reîsî warê mehînê bi heyna war tu delalê. Ku reîsî warê mehînê heynar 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 Tawus warê mehînê heynar tu delalê. Hey bab jo hever hemir dînê heyna var heynar heynar bajo hever hemir dînê heyna var tu delalê. Bajo tu her sevdînê heynar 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 Bajo tu her merdînê heynar tu delalê. Hey mevvanê ve çavê şînê heyna var heynar heynar mevvanê ve çavê şînê heyna var tu delalê. Dibemi vanê çavşînê heynar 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 Dibemi vanê çavşînê heyna var tu delalê. Dengê wel dinê be, dengê wel dinê be, siheta we xweş. Rastî jî bernameyekî pir xweş bi coş we anî pêşberê hemî temaşevana pêşkêş kir. Ez jî her wisa bi we re gelekî kêfxweş bûm, mala we ava. Lê dema me hindik ma ez çawa ku li herêma me Serhedê kilama Lawiko Nobedaro ku biye sereke di hemî govenda de tê gotin, li herêma we jî ez xelefim xelefim kilama xelef û her wisa biye marqe. Ege yani derfet hebe hûn kar bin yek bendekî tenê bende ya du bend bîn ser ziman dibe. Serçavam. Hindî ez dîn şêr bû xwarzayê Seîd Bekê bû birazayê Bedirxan Paşa ya herkes ewa wî jî tam nizanît em ê bize çinê xwe ez kem dirêj nakem mesela we ser pê hatiya. Belê dema me nema ji ber wê ji kerema xwe re. Belê. Heval em bi stranê xilas dikin ya na? Bi strana ez xelefim xelefim tenê bendegan dibin bînî ser ziman. Em pê dawî dikin. Belê. Em ê gotinê wê dawî bidin. Was xelefim xelefim hay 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 Xelefim xelefim hay Xelefim xelefim havaremi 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 havarem. Ez xelefim xelefim fermanami botane. Hay hay yeşile sardım havaremi havaremi. Yeşile sardım ez dişe aynı botanam. Ben yeşilim sedefim havaremi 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 havarem. Ben yeşilim sedefim ez dişe botane. Adam aşina serdetim havaremi havaremi. Aşina serdetim fermanı bir botanam. Aşina serdetim havaremi havaremi havaremi. Aşina serdetim fermanı bir botane. Hay vara khaldar do hay vara bir havaremi. Khaldar do ez dişe hande botanam. Havaremi havaremi. Hay top keşa sar khaldon havaremi havaremi. Top keşa sar khaldon havaremi bir fermana. Kişan serkigore. Hawaremi, hawaremi, hawaremi. Tokişan serxinone fermanani botane. Ay tiştine gel ye hole hawaremi, hawaremi. Öyle gel ye hole fermanani botane. Üstüme gel hawaremi, hawaremi, hawaremi. Heri heri. Üstüme gel fermanani botane. Ay vavra xeber zen hawaremi, hawaremi. Evra xeber zen fermanani botane. Avaremi, avaremi, avaremi. Bergezer fermanani botane. Hay hatta şahane hawaremi, hawaremi. Hatta şahane ezdi şeyhayı botane. Hatta şahane havaremi, havaremi, havaremi. Hatta şahane fermanani botane. Ay şey ezdi serleşken havaremi, havaremi. Şey ezdi ser asken fermana dire botane. Seyizdi serbeşker avaremi, avaremi, avaremi. Seyizdi serbeşker fermanani botane. Direj havale gela malı devete. Saat xweş, saat xweş. Bi rastî jî ev strana hanê serê lodê girt. Her tişt temam kir, saeta we xweş, xemilan we, we bernameyê xemilan. Strana Memnun her hebî. Dengê we dilê we li dinê sax be hûn de her tim tim li vê coşa xwe, vê bêhna xwe, vê ahenga xwe hûn bijîn. Em spas dikin ji bona we. Kerema xwe re gotinê xwe dawî çi hebin em gotinê we hildin kekê Kerîm dawî da ji temaşevana re peyamê te çinin daxwaziyê te gotinê te çinin Kerîm. Eger çixwe ewlê silav û rêj bo temaşevan û temaşevan û guhdara re û ya dî jî heke kêmayeke me hebî jî bila qisûriyê efû bike. Em rica dikin. Daxwaziya me ev e em serkeftinê bo hewa dixwazin ji bo bitûn û temaşevan û guhdara. Û hevalê Mecîd jî ji xwe û mêvanê min e ser serê min bidin sabrê min û gele pêk têt. Ser çavan. Heke ew nehatibaye ji xwe me programa min nedikarî çêke. Estağfurullah. Mala te wî tev ava be, mala te wî tev ava be. Yek mertal kerem kem gotinê te dawî hildin. Hevalê ca gotinê me neyê dawî inşallah neyê dawî ne tim û dayim daxwazin. Dawiya vê bernameyê, ji bona vê bernameyê. Bi rastî ji bona keda serî de bi taybetî keda hevalê me nî ku ev bername amade kiriye bi rastî ne tiştekî yanî sivikê jî kê ji bo keda wana ê ku alîkarî dike û tevayê xebatkarên ku di Dengbêj TV de dixebitin û guhdarvanan em spasiya xwe dikin ji bo vê xizmeta ku ji gelê Kurd re û dengbêjiyê û zimanê zikmakî bi rengareng her herêmê de diweşînin. Em spasiya xwe dikin. Tiştê têkeve ser milê me em amade ne. Bi rastî jî em dixwazin her hevalê me nî ciwan jî tev li bibin. Yanî ji ber ku dengbêj wextê em dibêjin dengbêj hinek tiştin dirin guhê guhdarvanan dibên dengbêj yanî me ev ji ber gelek hevalê xwe jî kir guhdar. Kiya dibê dengbêj însanê got nav sala dişû yanî me ku em vê jî car caran ser mesele hevalê wek te bînin ziman. Em ciwanê xwe hîn bikin. Bi rastî berî çendakê em çûn Amedê jî kes heval Kerîm ciwanekî me li wir stranekî rehmetiyê Şakiro got dengbêjê me yî nemir bi rastî tiştekî pir xweş got kî gomero ciwanê xwe hîn bike dengbêjî namirê yanî ji ber wî hawî ez dîsa spasiya xwe dikim ji bo ew silav û rêz dibêjim. Birayê delal viya bêjim niha dengbêjî ne tenê ji bona kesê navsalan yan kesê em bêjin emrê xwe derbas ne ji bo wan re. Dengbêjî hunereke hevpar e ji ciwana, ji kala, ji pîra, bona jina, bona hemî beşê civakê derbas dibe. Yani dengbêjî hunerekî çandekî piralî ye, pirrengîn e. Ji wê em ê ciwanê xwe jî helbetek em ê ciwanê xwe jî davetê van bernama bikin. Wan pêşdarê bernama bikin, ciwanê me pêşeroja me nin. Hemû hewldanê me ji bona ji xwe ciwanan in, ji bona nifşê dî me re ku bên vê çanda xwedî derkevin, vê çanda qedîm. Hêvîdar em ê demê pêş de dîsa li gel hevin bernameyê wiha cûr be cûr çê bikin. Ez spas dikim ji bona we, ji bo pêşdariya we, ji bona keda we, emega we, mala we ava, dengê we, dilê we xweş be li dinê be. Em spas dikin ji bona we. Bimîne xêr xweş. Kak Sabrî, Kak Sabrê ke tu bikarî jî telefona xwe jî tu ji me re rêkey baş e ya xwe ji min re. Dibe baş e ser çava ser çava. Ez jî tamam ez jî guhdarekî ji we ma ez jî guhdarekî ji we ma hewe evîn kame çêkiriye me jî guhê xwe daye we em spasiya te û temaşevanê we hemiya jî dikin evîn kame ji me re temamîle çandine zêdebûne keda yani her zaman kêm neken evê guhê me li we bîte. Malî ava ji bona sebra we, ji bona ku we me gudarî kirin heta vê saeta hanê em gelekî spas dikin. Malî ava em gelekî kêfxweş û Yani ji bo vê înkama te dayî me em gele spas û spas ji te û temaşevanê te dikin yani. Serçavê min îmkana hanê ked û emega ku herî mezin dide hevalê me ku di Dengbêj TV de li ser rejiyê em bêjin li ser xebatên teknîkî dixebitin ked emega wan jî giran e em bona wan jî spas dikin. Belê pêşerojê înşallah xebatên me bêtir pêş kevin li ser esasên em bêjin weşangeriya televizyonê em hêvîdar in vê xebatê em ê pêşberê we bin. Her tişt ez bêm gora dilê we be spas dikim bimînin xêr xweşî de. Xêr û xweşî de bimîne erê wala. Spas hevalê hêja. Êtîmo min ê delalî ke dilê xwe ji heft salî de ji xwe re xwedî kir. Ez çi bikim qedera Rebbê jorîn bû li jor nekir. Lawikê mal di gunda min dil tê de heft salî de ez dixwestim min nedanê. Xwedî bi dê û bavê min re qebûl neke qe helmet de dame kotî miskînî nemerdî heramî mêrê xirabî miskînî vî heramî fenanî xwe kir. Min ê ji derdê dilê rezîl nexşê çîn maçîn tev ji bîr kir ji kotiyê mêra re tu mal nekir. Şevê nîvê di şevê bû min dî cabekê xêrê hatiye di vê lawikê te ji welatê qurbetê difetilî. Îro bi silametî tê mala bavê te mîvanî. Pêkî min ser kaniya binya mala bû yek li mal bû. Ji wêvarê heta mîla ber şevekê min ê rêka dila.